Hores dongan. Pagi ini kita coba diskusikan apa persamaan dari Merhata Huhuasi dengan Mangapu Hatanauli. Dengan juga kita coba bahas apa perbedaannya dan kapan dilaksanakannya. Oke, untuk supaya penjelasan ini lebih terperinci dan mendalam dan supaya tidak gagal paham, jangan skip kawan. Tapi jika kamu merasa ini membuat edukasi yang baik, silakan like, komen, share, dan subscribe atau di follow, sehingga ilmu ini tidak hanya diam dan tinggal pada dirimu, tapi banyak generasi muda Batak, perantau Batak, dan diaspora Batak yang mendapat edukasi positif ini. Oke, lanjut kita ke pembahasannya. Kalau dikatakan Merhata Huhuasi, itu dilakukan untuk mengucapkan terima kasih kepada Situan Natorop atau kepada hula-hula dan tulang di Ulaon adat seperti Ulaon Sarimatua dan Sarmatua. Kapan itu dilaksanakan? Ketika Ulaon Mopo dan Ulaon Manjaha Jujur Ngulu. Apa persamaannya dengan Medok Hatamoliate atau Mangapu? Sama-sama ucapkan terima kasih dan mohon doa kepada Situan Natorop atas pelaksanaan adat Sarimatua dan Sarmatua. Jadi persamaannya mengucapkan terima kasih dan memohon doa kepada Situan Natorop, kepada hula-hula, kepada tulang, dan juga pada Dongan Sahuta, dan juga kepada Perhalado Huria yang telah memulai acara dan melaksanakan acara dengan baik. Dan terlaksananya ini atas semua peran serta dan bantuan dari semua, termasuk juga Namar Dongat Tubuh dan Buru serta Bere. Jadi persamaannya sama-sama Madok Hatamoleate Dohot Mangido Tangyang Asa Toktong di Bagasan Hahipason Dohot Gogo Namar Sitaonon Ditadikon Amata Manang Inata di Ulaon Sarimatua Manang Sarumatua. Ima persamaan nih Merhata Huhuasi Dohot Mangapu Hatanauli Dohot Hatanadinggan. Apa perbedaannya? Ketika Merhata Huhuasi dilaksanakan memulai Ulaon, Merhata Huhuasi dilaksanakan ketika Ulaon itu akan dibuka atau dimulai. Patujulo ma hata Namar Huhuasi biasana paidoni hasuton parjulo do Madok Hatamoleate disude akatiki dohot haradion ni Situan Natorop song-songon nang hula-hula dot tulang asa di Ulaonon siya mulai nama muhai saat tu nama ngunjungi di Bagasan Lasniroha dohot di Bagasan Hahipason Ido Ipolani hata Merhata Huhuasi. Jadi molo Mangapu Hatanauli Hatanadinggan di Ulaon Mopo ima dungsipul aka Perhalado Huria hula-hula manang tulang si besaput dohot hula-hula manang tulang si bahen
ulos tujung manang ulos sapetua. Jadi di ulaun sarimatua pasahma ulos saput dohot ulos tujung. Ale molo di ulaun sarmatua di pasahma ulos saput dohot ulos sapetua. Duk sipul do ulaut parmoponi asa mangapu ma hasuto bulun dung di papuhon hula-hula manang tulang hata pangapuon tu hasuto bulun namar sitaono di ulan sarimatua manang di ulaun sarmatua. Ima perbedaan molo di pulon permopon madok moliate di sudi praktikian dohot nanang pas haton adat pergelengon ma hula-hula menang tulang pas haton saput manang pas haton ulos tujung song-songoni nang pas haton ulos sapetua. Perbedaan nakin ditiki ulam mopo ima ditiki mamuhai ma merhatahuasi alai mangujungi maulan permopon dinala mangapu hatanauli dohot hatanadenggan dungi muse ditiki mah jaha jujur ngolu merhatahuasi do paiduani hasuton mangido harede ni rohani amata raja inata soripada situan nasorob soang-songoni nang dihula-hula do tulang asa tokong mangihuton ulauni sahatu nangunjungi non dinalau pataruhon bake di damang menang dainang tu inganan perbedaan ima inganan persatokinani ima pangiduan elek-elek dohot akahata mangido panuturion sian horong ni hula-hula song-song ni nang tulang saluhutna. Perbedaanna di mangapu di ulan sarimatua nang sarmatua adong dope terakhir dung sidung sudi aka uloni di papuhon hula-hula do wanang tulang tu hasuton di nalaho mangapu hatanauli hatanadenggan jala gisima hasuto bulun madok hata mauliate terjulo masian boru bere ibebere dungi pasaton hata mauliate ma mangapu ma bonani hasuton disipuli manon hata sian persinabung ima perbedaan nak. Jadi persamaannya merhatahuasi sama-sama madok moliate sama-sama mangido tangiang. Perbedaannya merhatahuasi di awal ulaon baik itu ulaon sarimatua maupun sarmatua tetapi di hata pangapuon sian bonani hasuton baik itu di ulaon mopo maupun ulaon dung sidung sudi ulaon sarimatua wanang sarmatua di pangujung ni ulaon ni mangapuma hasuhuton dinalau mangapu hatanauli hatanadenggan asahar bangama adalah tuhuta balatukma adalah tujabu hata pasu nang dipenasat muna amangi raja inang suribada apun nami ma hot martonga dijabu asa sahat sahang ni solo sahat ditogu tu bertean di tiga ras dengan sahat ulan sarimatua menang sarimatua sadarion sahat mahita tu paringabian tu parharasan jala hot horas moliate madihita moliate nang dituhata horas